mulle ajakirjanikuna, kui ma vaatan neid teemasid ja vihjeid, mis mulle tulevad, et väga palju käib läbi just seda MMS-i teemat, nüüd on psühhedeelikumid, eks ole, telekonverents, et noh, suures osas tundub ikkagi, et suur osa rahvast tahab ujuda ka vastuvoolu ja teha midagi teissugust ja julgeb minna vastuvoolu. No eks kindlasti on osa ka selles, et jah, kui ühiskond teadupoolest ju kõik on elus pendliefektiga, kui sa lähed kuhugi väga ühte äärde, siis igal juhul ühiskond läheb tagasi, isegi kui oleks teinekord sadu aastat vaja. Aga tundub, et jah, et kui osa ühiskonnast on tugevalt vastu, siis nende arv jälle vastu kui kasvab, kes on huvitav, mis seal siis on huvitav. Ühelt poolt tegelikult tänane konverents on ju selles mõttes ka võib-olla nagu ohtlik on vale sõna, et kõik võib olla ohtlik, aga kui me nüüd kutsume jällegi inimesi üles tegema ajuaskat MDMA, LSD, et ega see vist ka õige ei ole. Pigem, mis on nagu teie soovitus, kui nüüd ainult proovida teha, et lihtsalt hakata kodus nagu krõbistama või kuidas peaks seda tegema, et see oleks tervisele ja vaimule ja just oldemalt polga ütles, et ei tohiks teha neid ainult, kui sul on suguvõsas näiteks skisofreeniat, et meil on kõrval mõju. Kuidas siis oleks õige ainult proovida ja ennast avada? Kõigepealt ma ütlen seda, et üks kõik, mida sa elus teed, kõigepealt on ikka teadmised ees ja siis on avardumine järgi. Aga mina spordijuhina kõigepealt ütlen, et tehke oma keha korda. Hakake liikume, toituge korralikult ja nii edasi. Siis hakake vaatama ja tunnetama, mis teie keha sees toib. Ja see nüüd tänane konverents ei ole kindlasti mitte millegi asja propageerimine, vaid vastupidi selgitame. Me teame tegelikult ja ma arvan teie teate ka, väga hästi, kui palju tegelikult inimesed kasutavad igasugust keemilist jama ja edasi. Aja vastad ja tänased teemad on kõik puhas loodus, looduslikud ained ja selgitamine nende olemusest, nende mõjust ja edasi. Meditsiin on kõik selle ammu ära tõestanud, et siin midagi kahjulikku ei ole. Loomulikult, kui sul on tervise rikkeid ja korrast ära, kui sul on südame probleemid, siis jääkülma vette hüppamine on, ma arvan, ohtlikum kui näiteks mõne kange tee joomine või edasi. Aga veel kord, kõigepealt hakkake liikuma, tehke keha korda ja siis hakkake kuulama, mis teie sees toimub. Mitte nii, et on must masendus, depressioon, enesed nagu mõtted näiteks, muresikuhjaga ja siis võtta ei vaska, et see ei ole hea mõte. Ei, see ei ole kindlasti väljast poolt ei tule mitte midagi. Ikka kõik asjad, ka ise enda parandamised ja kõik, mida me otsime, kõik on meie enda sees. Nii et sellele esmane kaasa aitumine, puhas keha, liikumine, toitumine, lugege, õppige tead. Ja kui te tahate midagi taolist, siis ütleme proovida ja vastata või mõnda muud looduslik aine. Näiteks seda, kas või punast kärbseseent, siis ärge hakkate seda ise tegema, vaid leiate need inimesed, kes tunnevad, teavad neid, lugege ise neile kohta ja vana Eesti rahvas kasutas neid kõik asjad. Ma samas jällegi, meil on väga palju neid selliseid peidetud talusid, kus sellised rituaalid toimuvad. Need inimesed just kui nagu teavad, mida nad teevad. Kuidas leida need õiged inimesed, kes siis teavad, kuidas süüa punast kärbses on näiteks? Noh, võib-olla kuidas neid leida. Kindlasti ma ütlen, et on olemas selliseid põrandaluseid tegijaid alati, kes nõnda nimetatud on nagu tõrvad ilgad meepotis, aga ma arvan, et siin ei ole midagi ju salalikku ja kriminaalselt, et need inimesed, kes nendest asjadest teavad, kas või nagu tänane konverents, et need on kõik avalikul väljas ja julgevad rääkida ja oma tegude eest ka vastutada. Viimane küsimus. Alar Tamming ütles, et kui tema esimest korda proovis vaskat, siis tal avandus selline piit, et ta sai aru, kui palju haigelt on teinud inimesed ja parasemalt teda lahtis olla parem inimene. Kas teil oli Tammingil selline kogemus ajaskada? Mida te tundsite? Olete nüüd parem inimene? Mul tulevad külma värinad peale. Ma ei tea, kas ma parem inimene olen, aga... Miks teil külma värinad tuli? No, mul tuli oma kogemus meelde ja kogu see tänane ilus olemine, mis siin saab. 700 inimest ja selline ilus korraldus. Mis kogemus teil oli? Aga minu kogemus oli... Kas sul ütleb midagi sõna paradis? Pane silmad kinni ja
ikka, loomulikult. Nagu ütleks, aga ütleme nüüd korruta tuhandega. Tugeva, hästi tugeva taima sööri juurde, kes lasin tal vajutada oma närvipunkte kõige jõuga, mis ta kõik oli. Ja iga valu moment, mis ma loodin, teadustasin endale, et see tulin Eestisse tagasi, lasin enda tarkus hamba välja tõmmata ilma tõimestuseta. See ei ole minu valu, see ei ole minu mure, aga see läks kestis mõni nädal. Aga kui sa ütled paradiis, siis tekib kohe see tunne, et see on ju nagu, ma tea, heroiini või millegi muuga, et tahad uuesti tagasi minna sinna. Ei. See on korraks ja see avab su pindi. No, loomulikult, nagu ma juba eelnevas juhtus ütlesin, et ennem ikkagi õppige tunna ja olge ise teisma, nagu muidu ka elus. Kui te lähete sealt abi otsima, siis on, ei tohi eesmärke panna, vaid tuleb lihtsalt olla, et eesmärke ei pea panna, tohi panna. Kui te lähete oma masenduses abi otsima, siis võib küll olla nii, et hakkate sellest lähete sellest õppusse. Minul, ma ütlen, ligi lähedase tunde saime ka pimeruumis. Ma 3 nädalat istusin pimeruumis. Oli mul praktiselt samasugune tunne, toimub mul ajus täpselt samasugune keemiline protsess. Ja kui ma ka tegelen oma mingisuguse meelispordi alaga, suudan selle mõttega juures olla ja nautida, siis ega ma saan lähedale samasuguse tunde. Nii et Urmas Sõõrumaa on paradiisis käinud ja kui see on olemas, sa tead, milline see umbes on. Ega me keegi ei tea, kuidas see umbes on, aga ärge nüüd seda paradiisi võtta sellisena, et pööras ära või sattus mingisuguste hallutsinatsioonide nagu küüsi, et tegelikult olen kogu aeg nagu täie teadmise juures. Ma Steve Jobsi puhul öeldakse, et ta proovi sellest teed ja sealt tuligi see sama iPhone ja kõige selle nii-öelda nagu välja mõtlemine, et saab ühe kliki vajutusega teostada mingisugused asja, et hakkas mõtlema kastist välja. Ma saan aru, sa räägid millestki taolisest, jah? No midagi taolist tundub küll, kas see on nüüd sellega seotud või mitte. Aga on ju meil andekad inimesed kindlasti, kes teevad kirjutama oma teosed kõike ja nad ei pea midagi kaotama, et nende keha juba loomulikust nii. Et iga, nii nagu taoistid, mina olen rohkem kukkinud taismi poole pealt, et ütlevad, et iga öö, kui me magama jääme, meie aju hakkab kordade rohkem melatoniini tootma, meie hing hakkab kehast on õpe nii otsas ja